Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Ulaon ni Apostel bindu 16 ayat 19 sahat tu ayat 34. Alai dung diida induk somangna i na so adong be pangomoan sihirimon sian parompuan i, ditangkup nasida ma si Paulus dohot si Silas, disarat ma tu onang di jolo ni angka pangaraja i. Jadi ditogihon nasida ma tu jolo ni angka panguhum i, ninna ma: Na mangguturi huta on do angka halak on, Jahudi do nasida. Dibaritahon do adat na so adat, jadi jaloon manang ihuthonnami, ai halak Rom do hami. Jadi hehe ma natorop i dompak nasida, dung i didokkon angka panguhum i ma sintahon ulos nasida asa dilinsingi. Jadi dung leleng dilinsingi, didabu ma nasida tu hurungan, didok ma sijaga hurungan i mangarajai nasida situtu: Mangihuthon parenta na jinalona i, didabu ma nasida tu hurungan parbagasan, momos ma pat nasida dibeakkon. Alai mareak tonga borngin, martangiang ma si Paulus dohot si Silas mamuji Debata, dipatangitangi angka na tarhurung i. Alai tompu ma masa lalo bolon, pola lalolalo ojahan ni hurungan i, pintor mungka do saluhut pintu, tanggal ma nang rante nasida saluhutna. Gabe tarsunggul ma sijaga hurungan i, jala dung diida talak do hape angka pintu ni hurungan i, disintak ma podangna naeng maningkot, ai dirimpu naung maporus angka na tarhurung i. Alai dipagogo si Paulus ma soarana, ninna ma: Unang baen jeat ho, ai dison do hami saluhutna. Jadi dipangido ma palito, dung i marlojong ma ibana tu bagasan manungkap tu jolo ni si Paulus dohot si Silas huhut angka dokdok. Ditogihon ma nasida haruar, ninna ma: Hamu angka tuan, aha ma bahenonku asa malua ahu? Jadi didok nasida ma: Haporseai ma Tuhan Jesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Jadi laos dipaboa nasida ma hata ni Tuhan i tu ibana dohot tu saluhut donganna sabagas. Jadi manigor dialap ma nasida borngin i, diguri ma bogas ni lincing-lincing i, dung i pintor tardidi ma ibana ro di sude nasida na saripe, ditogihon ma nasida tu bagasna, dihobasi ma sipanganon, dung i las ma rohana dohot sude isi ni bagasna, ala naung porsea ibana di Debata. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, adong ma sada barita na mardongan poda. Adong ma sahalak mahasiswa na sampe stres, bahkan naeng bunuh diri. Ala IP-na anjlok. Hira na so berterima imana IP-na anjlok. Ujungna marsangkap ma imana ala ndang berterima di nilai dohot nang di IP-na i na anjlok. Marsangkap ma imana naeng maningkot. Alani i dibuat imana ma tali, dibaen ma tu tiang i jabu, dibuat imana ma kursi, naeng manangkothon rukungna nama ibana, asa pintor ditunjang kursi i, asa pintor ditali rukungna i laos monding, i nama sangkapna. Hape dia ma angka dongan, adong ma tiba-tiba dakdanak tuk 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 tuk. Hape nga sempat naeng dibaen tali tu rukungna i, alani na si tuk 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 dakdanak on, ujungna ro ma dakdanak i, ala si tuk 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 i. Pintor sundat ma ibana, dibuka ma tali on, dibuka imana ma nang pintuna. Hape dakdanak on sada do na taraonna, brosur do. Brosur manang stiker undangan KKR i do tujuanna i ro paborhathon dohot mangalehon i ma nangkaningan i stiker adakan diadakan KKR di hari sekian di jam sekian. I do na tinodohon dakdanak i stiker i. Alai diida mahasiswa on ma di stiker i luar biasa dibereng di stiker na i songon tema. Dibaen ma tema ni khotbah manang tema ni KKR i di stiker na tinodohon dakdanak i, kegagalan adalah awal kesuksesan. Akhirna holan diida ibana i, pintor las rohana, dibereng ibana temana i, pintor didohoti ibana. Akhirna di hamu angka dongan, di ujungna gabe bangkit jala berhasil ma ibana, bahkan menjadi mahasiswa terbaik. Alani aha? I ma nangkaningan i, akhirnya dia belajar dan dia serius dan sungguh-sungguh. Alani stiker na saotik nangkaningan i na pinasahatna tu ibana. Alani i do angka dongan sahaporseaon, i do na naeng berengonta di bagasan turpuk on. Didok i ma nangkaningan i di tonga-tonga ni kondisi, di kondisi bahwa si Paulus dohot si Silas, taida nangkaningan i, karena ketidaksenangan, karena keirian, dan karena kecemburuan, akibatnya apa yang terjadi? I ma dipenjarakan, dipenjarahon ma si Paulus dohot si Silas. Alani aha? Alani barita na uli. Karena firman Tuhan. Alani i berengonta nangkaningan i, ba pola do didao ibana tu penjara. Pola gabe didok nangkaningan i melapor ma masyarakat i dohot nang angka halak Jahudi na mangalo Kaisar i, bahkan na mangalo adat tonga-tonga nasida. On ma naeng berengonta dison. Alani i adong piga-piga poin na naeng berengonta. Na parjolo na naeng tabereng di hamu angka dongan sahaporseaon, naeng dohononna do, dia ma i, laut tidak ada tanpa gelombang. Hidup juga tidak ada tanpa penderitaan. Ndang adong ngolu on na so adong penderitaan, hamaolon, kegagalan. Tetapi apakah kegagalan itu menjadi kita akan dampak, akan membuat kita terlena gabe madabu tu pangunjunan? I do na naeng berengonta, laut tidak ada tanpa gelombang. Na marlapatan, ngolunta on pe ingkon taingot, ndang adong tanpa penderitaan atau tanpa masalah. Tiap hari mungkin ada masalah, tiap hari mungkin ada kemelut, tiap detik mungkin ada. Tapi bagaimana kita sebagai orang percaya akan kemampuan kita, i ma nangkaningan i songon si Paulus dohot si Silas. Adong siberengonta disi. Adong piga-piga poin na mansai menarik, na luar biasa dipasahat tu hita. I ma na parjolo, sukacita, las ni roha bagi setiap orang percaya ada di dalam hatinya dan tidak dibentuk oleh dunia, tapi adalah terbentuk dari hati dan dari keadaan dan juga dari iman. Boi do halak nangkaningan i sukacitana ingkon di jabu, ingkon marolop-olop, ingkon adong jabuna, ingkon adong masna, ingkon adong hepengna, ingkon adong artana. Boi do halak songon i. Alai anggo na parjolo na berengonta, sukacita setiap orang percaya hanya ada di dalam hati dan dibentuk oleh Tuhan. Paulus tidak pernah terganggu dalam hal iman dan juga dalam hal sukacita, ndang hea terganggu ibana. Di bagasan nang pe nangkaningan i di penjara, bahkan tidak dipenjarakan, dia dipenjarakan. Alani aha? Ala pitnahan-pitnahan, karena firman Tuhan dan karena diputarbalikkan bahwa dia dianggap menyesatkan adat, i ma nangkaningan i, di adat ni halak Jahudi dohot halak Rom nangkaningan i, bahwa Tuhan Yesus di tengah-tengah perselisihan itu berengonta bahwa ditunjukkan Yesus satu-satunya adalah juru selamat. Nah, i do angka parbarita na uli, misionaris nang angka pandita nang angka malim. Aha do na dohonna tu hita, i ma musuh kita tidak ada yang dapat menghancurkan kita. Lapatanna tu songon dia pe parmusuonta di portibi on, songon nangkaning na didok si Paulus dohot si Silas, musuhnya yang sungguh luar biasa mau membunuhnya, tapi Tuhan tidak pernah membiarkan. Dalam keadaan seburuk apa pun, Tuhan tidak pernah membiarkan kita menderita. Karena apa? Karena kasih setia Tuhan. I do na naeng taida di turpuk on. Alani i mansai bagas do ra molo taigil do salah satu sian minggu, goar ni minggu i, minggu na naeng berengonta minggu Rogate i, apa yang bisa kita pegang? Yang menjadi bisa pegang kita adalah dua yang luar biasa. Dua orang benar sangat besar kuasanya. Tangiang do. Tangiang ni si Paulus dohot si Silas mengubah keadaan hidupnya, mengubah orang lain, mengubah i ma nangkaningan i kepala penjara. Aha do na terjadi di tonga-tonga ni kepala penjara i, si nangkaningan i? Dung martangiang ibana, terjadi adalah yang luar biasa, bahwa dengan kuasa doa itu menggemparkan umat Israel, menggemparkan orang ahli-ahli Taurat. Itu adalah kuasa doa. Sehingga berengonta kuasa doa i betul-betul luar biasa dampak ni halak sipartangiang i. Dua orang benar sangat besar kuasanya. Tarida ma kuasa ni dua ni si Paulus dohot si Silas. Na parpudi ma dongan sahaporseaon. Diajari turpuk on do hita, taingot ma songon Nelson Mandela. Nelson Mandela lebih kurang dipenjarakan karena kebenaran dan karena memperjuangkan hak asasi manusia, kulit putih dan kulit hitam. Tetapi dia berdoa. Tapi yang sungguh luar biasa, sekalipun dia dipenjarakan, dia tidak jatuh. Laut tidak ada tanpa gelombang. Dia selalu ingat itu, hidup ini juga tidak ada tanpa tantangan dan tanpa penderitaan. Tidak ada dong. Akhirnya na terjadi si Nelson Mandela, dia adalah terus berjuang dan tidak pernah menyerah. Setelah sekian, lebih dari 20 tahun dia dipenjarakan, setelah keluar dari penjara, dia ikut mencalonkan presiden dan menerima kemenangan. Dalam kemenangan itu juga yang luar biasa, pekerjaan yang pertama setelah ia menang menjadi presiden di Afrika, apa yang dia lakukan? Adalah i ma nangkaningan i, taingot do di penjara si Nelson Mandela, maaf, dikoncingi, maaf, dihunjangi, maaf, betul-betul menderita oleh sipir, oleh penjaga penjara terhadap i ma nangkaningan i tu naposo ni Debata, termasuk boru Pak Nelson Mandela. Tapi dia tidak pernah mengingat itu. Bahkan pekerjaan yang pertama dia lakukan setelah dia terpilih menjadi presiden adalah pertama memanggil kepala sipir itu, memanggilnya dan memeluknya dan berkata, "Aku telah mengampunimu." Pengampunan, bukan pembalasan. Itulah dua dampak orang benar. Doa kita adalah doa yang penuh dengan pengampunan. Di dalam doa itu, musuh-musuh kita tidak pernah dibiarkan untuk menghancurkan kita. Di dalam doa itu kita diberikan kesempatan, yaitu hidup mengenal Tuhan. I ma nangkaningan menjadi berkesaksian, menjadi saksi kepada siapa pun. Dan jangan pernah takut, i nangkaningan unang mabiar hita. Holan tu Debata ma hita mabiar. Tapatuduhon ma hasintongan i. Ndang songon na nidok ni halak Rom, halak ahli Taurat i. Didok nasida na mangalo adat, didok nasida na so maradat. Apakah Paulus na so maradat? Apakah Paulus dan Silas na so maragama, na so iboto adat? Bukan, tapi justru di balik ahli-ahli Taurat itu adalah penuh dengan kemunafikan, penuh dengan sandiwara, sehingga mereka memutarbalikkan keadaan. Tapi ingat, terakhir dari firman ini, jangan pernah menghakimi dan jangan pernah i ma nangkaningan menguhumi dan membalaskan, karena hanya ada Tuhan. I do umbahen na mansai bagas do didok terus dison. I ma nangkaningan gabe ro ma kepala sipir penjara i nangkaningan mamboan anakkon na tardidi dohot keluargana. Pola do didok, haporseai ma Tuhan Jesus asa malua dohot dongan sabagasmu. Menyelamatkan kita, menyelamatkan keluarga kita, hanya Tuhan Yesus satu-satunya jalan menerima keselamatan. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.